le ali ie le atuai, le fai mea e mawhai, au ngā luenga e lelei, mātou te o foai, e o mai u mātunu u atunu u, e i foia te oe aua lo malo file e mu, ua wha atu i nā mai. Le tupu o le au pa ia, le tupu e o lai, e tonu ma ua mausali, o au mea na e whai, e o mai u matunu u atunu u, e i foia te oe, aua lo malo file mu, ua wha atu i nā mai. O ai se nā te le matau, i lo matau tia, o lo sua whai e o vai, o ai se le vivi i, e o mai u matunu u atunu u, e i foia te oe aua lo malo file e mu, ua wha atu i nā mai. Hallelujah, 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 hallelujah. E mamalu oe, sili sili ese oe, ofo fongia oe, le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pa. I give you the glory, give you the glory, we give you honor and praise, O Lord. Hallelujah, tuli tuli vai uma e tau ta ue lau lau feiva, lau pa ia malau mamalu tupu oli o faipule, taita i o malo i fuatu i ate oe so se vae ngata ngata. Fita au tau o a vaenga o le malosi, hallelujah, o le poto, o le mau oe i fuatu i ate oe. Nei tai ao mato o mai si tia lo viinga, si tia lo suafa manu malo valawi la ua fio i le polokalame la ufanau, tutu lima le afi o le afi lava o le anganga pa ia. Hallelujah, ina io manama mai la ua fio e whawhaingo fia i mea uma. Tau ina ia whao ngā i mātou o ne awhi au mani whai ngā luenga le whi au o tai. Whai le me whina ngalo i aile nganga pa ia i le nei tai au. Mangalo lau au nara tangata anga sala ona o Yesu. Amene ma amene. Ia whatalo whatu sa mora o atunu u. Hallelujah ma lei fo mai ma lei wha ngunga le lei. Ia nei tai au fau man tai au mahata ngō fie. Ia u tātou maua i le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia fo ina i tei palasi uanga. Nisi o a aitono Samoa. O lo ta tafe vai tafe whape nā lamba lo lo wale tau. Hallelujah, ia whapena lunga le sami, ia uma na tō mai lampa inga me whapena e tau wan tātou, e tau ona tātou whaalongo iai, ia mo tātou usta ia, au tātou te whai e tātou maras, po lau nau fo i au whi au, po lau nau fo i whaatinonga o lau ngā luenga po lunga sam, au le ase whaatonunga e maua mai, ia e tau wan tātou lonsa ia, ina ia iai whaamanu ia ngā lea tua, ia leli. Ole, whatalofa le nei tai au, whatalofa le Global Kingdom, talofa Global Kingdom, talofa fo le sunga whatonu wano, le au whai ngā luenga i so se whale walesi, hallelujah, o tautu ai, le fina ngalo le atua, ma alanga ina ile manu malo, ke riso whatalofa lava, ile ai ngā o le whatuatua.
malo le soifua ai lao ua maua I whaamuianga le atua. Ia vi ia le uli masao loto waso, uli masao le upua le atua, tātou whaalangolango I le nganga pa ima le mano le toto I Yesu Keriso. E sau mai ala ese whaamanu I ai mo I tātou. Ia vi ia le li. Ia le te ia le upua le atua, le tuse Galatia, tuse Tesalonia, I lon ta upe lua aron fa upe sumare fitu anga ia tuai. Tātou whaamalosi. Hallelujah, praise God. Sul fitu, sul valus, fuluiva. O I mātou fo I le au soi, o loo whaat, o loo te eseina, o I mātou ma outou inina yaso I titi. I le tino, ai le o le loto, wa tili ai o na mātou tau mawhai. Hallelujah. Male nau tele, ona ia tātou wheiloa I mautou. Ngau te loa wa te ese Paulo mai tonu o Tesalonia. Ngai pea I elana au malanga le I Tesalonia a wal ese atu Paulo. Hallelujah, praise God. Ia ona o le tilo atu Paulo vi ia le lina I whaamanuianga le atua. Glory, glory, praise God. Ia le. Ma malulu atu a malutua ule ma wale amatanga le pokalame le tātou praise God. Ia le malulu atu a ilau sunga nga fatasi. Ni ia le li ia e mana ia fo i o le la ukava atu ia le pokalame ne ia e le toi whaia. Ia la le toi eli mai tātou pokalame. Ona le watu umata manga I tonu ole nei e kalesia. Ia o lisi au waenga o mai le lima. Ia o tilo iluni. Ia le wata tonu wale lima pe umbata se mile ole. Ia ai malie ia le li. Praise God. Ia le atua. Tātou te hallelujah mau I mea le lei. E vi ia ai le atua. Ia sauni lau sunga mone a onga. Au wale pole. Ia la atua atu lau taimi a ta lima. Ia a mata ule ono. Ia e fai fo fa malo sel tutu lima e wal fa sala tutu lima. Ona taimi. Wata saulo bel kota talo fai lo lata polo kalame ia vi ia le li. Alo fatu mo lau sunga. Hallelujah. Ele ngaftasi ia mlainga vi ia le li. Lea ia Paulo walu isiatu Paulo mai le ngaluenga ai le ia pe o le loto a pe manu moto. Vi ia le li o loto fe ululua I ma loto fe fa ma fana I ma loto I tala no ele oli ma le loto fa tai. Ia fa tai fo I siu solo anga ia nei lunga ia fa o le loto a ina ia fa tau no tiu te mfaiva ia a wale mfaiva ona tau ia fa tai lau suga ia le atua manu ia le tāpena atu mona onga ia le li ai ese le mana ia o tatou hallelujah tatou tala noa I le manu ia o le atua fa talo fa nei vaenga le po talo fa I tonu o Australia Galfoe bi ia le atua ia te o le fale tua. Bi ia la le li e se le mana ia te le fa. Mai ia le apostolo. O I mātou foi le au soe. O lo te ese ina o I mātou ma outou ini na iaso I titi. Tu so le wahalu le apostolo I langa malanga hanga ia tuai I Atenai. Ia manu I Koronito le wanga ia tuai le apostolo aya. A olona loto a toa ngā wenga le atua e sermana I o le tātou a. Ia le li olona loto a toa ngā wenga le atua ma mea umalama e pei ona iai. Le wha moe bi ia la le atua I le ataimi, ma le ataimi, ma le aitu aso a. E sermana I o I tātou te tia ese. Aya ia wha manuianga to tonu o lo loto ono le naunau tai. Ia se mea le lei e drop ia se mea le lei e te tau ona nofo I te tono le ekalesia ma manatua fo ia le ekalesia na I whawhine, na I ta mā, na I tina, na I whanau e le ngata whaileo o autala bou te manatua lea tangata ma lea tangata po maiwi ia le li talo foi na I le atua mo nei foi mo le tino Keriso mai peresepa a tiperia tono si o mātou foi e karisi a ngata I le ainga I lunga o pe ngata whailan manatua le ainga ma le ainga ia le ausu mai o le ainga mai le laulata o olivi
usu mai le ainga mai New South Wales i le wallaby ma le kangaroo. Hallelujah. Ia vi ia le atua e whatalofa whaftai mo le whatalofa ia good morning for i mo le ainga le vi ia le atua te loa po ua lima whalua tupo ua tālelua. Hallelujah i tonu Australia e malo le usu ni o te lopo o tāpena fo i mong haluenga tiutem whaiva ia vi ia le li e se le manai o le tātou matahala e se le manai o le tātou whalangolango i le nganga pa ia. Hallelujah, te whawhangu i tātou se i whais tātou, aleluia, se i whais tātou wala au i le atua, alanga i le atua, tau manu o i le atua, wala au i le atua, alanga i le atua, vivi i le atua, pese i le atua, pe o le nei te au mātou whiloa i fo i masio mātou anko mai tua, ia o i o le sa o si o mātou aingo lo mātou i nei, hallelujah, no si ngā mai o le talo i le atua, ia whamanuia le lahanga i mai, Nina eti malo talofa lava ia leo mau mai o le ua te ale tolu i tonu o hallelujah i to tonu o New South Wales Sydney bi ia le li malo le soifua ia neu tatou feiloa ia whapena a ia tate moe e tate mafau fonta talo por kalame tu lima le afi ai se ale winga e whai ai la ngona ina ia anga i pele fe aua le atua e maise o maua se malosi ma le ola maua se malosi ma le ola au mai e le atua mo au mai mo oe mai mo tātou maua e tātou teimi tātou te whasoa se le manai o le loto le apostolo whai mai e ui lava ina te eso i mātou ini nai aso i le tino ai le o le loto e mātou tio ese le tino e paping ato te lo tātou a o ina e alu i se mea o se fe au postituto mas whaima a o leia i si au whanau e whata le fale po se mea foi sa nau i eilo loto e whatino a ua e tu atu e alu ono le porkala me ta tau fo ina alu e ui ina e alu o au loto le i whapenale a ngangol apostolo o lea uanga i atu a matalanga aluenga a le watusi maila na tusi Tesalonia e manatua outou Tesalonia ele o ngalo outou Tesalonia e uin tatou te elitino a o matou loto o lo o matou wawa aia tatou porkalame sa tatou fe whaamano sia ia whapena fo i oe ma le toa lua pe a whai te ua lua te atu ma le toa lua wanga i atu toa lua po halu i se fe awale ainga i New Zealand po Australia po South i Samoa nei po halu i Amerika e te le no tama mana tu atu lau malanga la tu a fo i atu oi lumo le atu e anga le atu i lau fai ngā malanga ma wasou manatu ma wasou leo ma wase upu i lo mutu e te tau talai whaaftai nina mo le whaatalofa ia whaatalofa tu fo i tatou ainga hallelujah praise God nina eti malo whaaftai tele mo le whaatalofa ma le tai au fo praise God fea nga i mai ele wala au lea vi le atua ia whaamanuia atu le atua pi o le wingal na e te mafo fau e o for te mape aru pe oka ua misi le toa lua o le tino o a o le loto le fai mai ele apostolo o le matau o mai i aele o avesea o matau loto mai ate outou e manatua le o onga le upo le atua e manatua le vai atu i o tou folinga ma o tou mata le tou hallelujah le tou talia fia le upo le atua ma le nau nai tonu o tou loto farao tau tolu talofa farao whapnui atu le atu e le anga i mai o luso au auna lo fatele mo oe le nei tae au whatalofa le nei tae au fōu i ele li praise God upu i ele whamai le apostolo hallelujah o i mātou fōu i le au soe o loo te aina o i mātou ma o tau i nai aso i titi i le ona mātou tau mo whaia male nau ta i tele nau ta i tele ona ia tātou wheloa i ma o tau le mana onga e o ai talo i le atua ma tau le whaila ngā lue ngā lea lea tātou te whaia
E awa on tatou whapeane pe awhina ngalo i ai le atua. Au mai e le atua stai au mana ia pe atau talai, mana ia pe ata manato au tau te manato te ni sira, mo te ni sira. Pe awhina ngalo ai le atua la mai e Iakopo. Au wana i whaamolunga le tangata i ona manatu ma se fuafuanga o tāpena. Hallelujah. A io tatou whapeane pe awhina ngalo i ai le atua. Matau leo foi la wali o Iakopo ma ona uso i o Yesu e ona tusi leo Iakopo. Uso mo i o Yesu. No foi la wali i matfosi Yesu e alu. Alu e ese foi le nganga na lato foi ele me i a Yesu. Afia falia lia oe ona o mea e tele o vave o mea te tauna e alu taimine la i tangata o yu tai e tauna e participate i mea uma. Tauna faalia o se ia i loa ia tangata. Fa mai Yesu le ai, ele i o oilo utaimi. O aso umai te tau moa, a o ele so na oso. Io e lo ti na oleo lato fa o te le alu, e o lato, ele mana o Yesu e o fatasi le wailo i sila fia Yesu, na ole mita vale ale me la tupunei. Pe ia tatou tina tatou le ainga ia David, ya David tua ya tato de la ngona le toto a tau te alalanga David tua ya o te mel fuso a tate va ai atu au sa mola haleluya mua mai se tau te lo loto le wali o le femi kai pe au mai nei le au songa e mitina fa pena le nganga le tato te tuli atu ile nganga fia le nganga oli ma le loto nei o le apostolo. Hallelujah. E tu e fia mafuta ma outou se aso. O le mea o lo tu ina pe fina ngalo i eile atua. Te lei o te mi fa pe me le apostolo fia latua ia te outou pe moa se ava noa mai le atua e o atua ia te outou. Hallelujah. Tu e fia fo ia te outou. Pe fina ngalo i eile atua. E ta pena ele atua. Fai fo e fina ngalo le tu e fo i Paulo nga inu umane e tu e fo ia. Hallelujah la ngolo fa fonga le tu e ia se mea. Hallelujah tau no fa tau no ele apostolo. Hallelujah. Mai sila fia ele tu o se mea tau. Ai asila fia ele tu e te le ai se tinga ina. Ele fa tau no ina ele tu por te le se tinga. Ele fa pela tato te alo mai tinga. Pe tato te alo mai ni sawama. Pe tatou te alu se mea o ngalo e ngale atua. Ai tatou te fia. Vi ia le. Ata lo fato ila uzunga. Hallelujah. Ale angelu tau. Ta lo fa ila uzunga le fatonu. Ma lo le soifua ma lo ngalo ele aso nafi. Ia fa tai mo mea umalama vi ia le atua. Praise God. O le au te ngalo ia te au te lo ilo ingo le wa on nei po kalame. Ya nga ia tu waile. Hallelujah, ia le sunga ia fui mono e mata to lan pokala me nei le tao le lima. Wa ule ono oi le uma mai ala u fonta tala u soloa. Lo ke mia le ke foi me u sa wa fe mai fe le pokala. Le fa malulu a to le viu nga tasi fa malulu o ya lo fa me ya ke fa sala le. Fa sala to lima le afisole. Ke le la me la foi le hainga a kwa o le ki se hainga. O Amerika, Hawaii, Kokohila, Australia, New Zealand, Samoa. O ka so se kafa e o sia mangi e wala au mai nei tangata mai sia mani i hallelujah. Ka lo fo bel pokala beli. Ia e fa manulu watu fo ia le fatu ele to fa la wal watu ale ono. Ia la tu pele no amore fa ia onga na la fia. Fa pokala mel temi le lima. Ia e ia le li esel mana yo tatou ole tatou se ta ilungo le ala i mele le na ole atua na te faita wina na ole atua na te silafia nau fa lupe nau mate o tatou loto tatou te fia ma tatou te fia au auna i le atua io tatou teimi o mawo vi le tu fa pole suma ba o le ana ma tou fia o atu ai ia te oto wa ulama o Paulo wa tu lasi wa tu tasi ma tu lua a ua lave mai satani ia te imato waka akare faalave
sakangi. Kako me aka. Batalo watu Sister Ridgeway. Hallelujah. Oh my. Hallelujah. Batalo watu Sister Ridgeway. Malfana witono Hawaii. Bi ialele ia te la fatele ia te oele afine. Bi iale atua praise God. Bi malea waluasu menu te aile ono. Ito tonu o Hawaii. Ni ialele ia bi iale atua. Deo ma. Wa mai o male ainga. Wa tupi wa etau pa mai po no wa tu misil maftanga ma te maule ainga. Ia la tu tato por kala mele fa impule sumar fitu. O I matou foi le au soe. O lo te a eseina o I matou ma o to wini na ya soiti. Ile tino ai le o le loto. Te a ese ale tino a o le loto. Ia o la alu Austin malo loto loto fo il va penale loto hallelujah al fita mo oi ia fa mo ya tu le tu mo oi Ridgeway male ainga Sister Ridgeway male ainga mo fa na ta pena mo le onga lo fatele hallelujah ia tato por kalame tutu li male afi mo le ainga mai Hawaii fa aftai mo lo wanga mai ia le brace ka oka o le na mato fia o atu wa ia te o tō, o ha ulava, o paulo ua o atu tasi, ma atu lua, a ua whaalave mai satani ia te imato. Lala wingo ole me whaalave mai satani. Praise God. Whaftai mo whatalo for Ridgeway. Hallelujah. Praise God. Whaalave i o tatou porokala me whai. Hallelujah. Lai whaalave mai. I mea tatua tatou tāpena ina, leu tāpena paulo e foi, a iei foi ni nai, hallelujah, ni nai mea o lo vesi tafa, ina ia ta oto lelei ate nai, ta oto lelei koronito, hallelujah, ia ua, ele ma fai foi e paulo na tu ua, ai ta tau na fofo, ala mea matau le nule tele e lua tusi a paulo e ave ia koronito, ona, ei me vala au mai konito ile mea malea e ame ia ile loto le apostolo ina ia solve le problem ia I fa pena fo ila mele fo fa lave mai satani ilo le ia ele apostolo satani te ilo satani anga mai le ya so malea tai le aso ia te oi hallelujah mai le me tau mo fa oso mai le tanga lista ngata ia le wata mai e paulo o fia wal mato fia o atu lave te le satan te lore anga iole o te tatalo al tamalo o tani elu le temi tatalo I tani elu ile atua mo le fitu se fulua mo le ale wingo le fitu se fulua so le fia mo e tani elu tatalo ile o tani elu ile atua na tatalo tu ata fatu le atua ya tani ya Mikaelis ile angelu na Samuel alu angelu ave fe au so we ave po kapili elu apo se va enga kapili elu wa ese so we ave fe au tau ya ai fa maile angelu tani elu o kale levano so waku ia waku aka wa po lokale mewa hallelujah ono o aua perisia mo nganga le angas tangata o aua me taima perisia lave mai le awala karuaku hang si o angi io wa poloka mai au le luas furtasi so le utau no mai ia te o le utau no manuia mai ia te o ia le fa pena fo ile fe mai o lo no mi lave satani au malanga mai le angi poloka e satani le wala ai saulo bala au kere fongi no mo miangi ia mai ia kamo Michael mang mo mel angi lu tau se lu il mele Louis Robinson talofa ia le nei vaenga ole tato mautanga ia ngale ia tu le atua fa mo ia tu le atua le tai au fo hallelujah fa talofa to fo imule anga talofa la ngale mai sala talofa la usunga na to favor malo le ngalo ile ngale le atua ile pa ile atua e tu ma favor ma la us fo nei tai au wale anga ia to fo I mata pena mo ngalo ngamo ia lo tele le fa au
Haleluya, sunga yam. Waita male faltu en gata foi lea ole ekalesia mle au fainga wenga. Eselemana ia te ilo le satani le nga imai. Ta pena ia ufu ngom ta pena ia ufu ngom. Haleluya, menere foi pule es formula iba. Praise God. Haleluya. Wasea ea so matou fa moi. Mas se fia, mas se pale e mitai. Ele o outou ea iluma o lo tātou. Ali o Yesu Keriso. Ilona fio mai. Falongo le pale oi. Falongo oi o se fetu o le pale a. Falongo te ka forma ia. Wasea ea so matou fa moi, mas se fia. Mas se pale mitai. E mitai na ua momoli le fe aua le atua i le uso a tangata, i le vaenga a tangata, i to tonu le ekalesia. E le ngata foi lo tatou momolia o tatou ainga i lumo o le atua, i latou uma o lo hanga i mai le ainga o le atua, teimi nei tonu anu o le atua, to e fo i mai tangata. To e fo i mai le ainga o le atua sa fasalalawina sa ta ape solo. Ua to e to tongo mai le mati. Haleluya. Ua ba aia ua lata le tausanga bebela. Haleluya. Ua tongo mai o na lau. Lele ua ba ai ua to e to tongo. Lele ua to e fo. Lele ua to tongo mai. A ngai mai sae. A ngai mai sifo. A ngai mai saute. A ngai mai matu. Fo i mai tangata. E fia. Haleluya. Ma ala langa i to tono le nuku o le atua. Whaftai fui tatou wa ai le atafa ma le itu o le larolangi. Haleluya. Ia ua tatala e le atua na whamanu ianga i sose mea. Haleluya. Tele tangata ave ese le atua tangata le anga aia whatanga le vi inga o le atua i le maloma le atunu. Ina ia vi ia le suafo le atua. Leone matiseni i talofa. Vi ia le anga i mai. Wasea ea somato wha moe. Male fia ma se pale mitai. O le aso matou wha moe. O le aso matou fia. Haleluya. Vi ia le tala noa le apostolo. Haleluya. O outou. Te ilo o lo uso le na e mori mau iewa i atu wa tongo mai. Malama o le aso fou. Wa to tongo mai le mati le o langa o i atu sautal no mai. Ai sa le masa no mantua le istangata nao le kalesia le manu rewa. Tatu wa ai tal no ele ai. E faila utala le aso wa umma le aso le na. Faila mato inga fa mai man fi au. Haleluya. Ia male ainga malona ainga. Uma foi ainga umana ai male kalesia le umato ai male ainga. I se olinga fou, se moe fou e tupu i to tonu o le tangata. O le uso le whaifi au po moi o le matautia fo i awing o le tangata. Haleluya. Maona o langa e se fia i lotu, se a fo i sau i se. Pesa po i ai mamau e se a le aia ma se mea. Aina ua tupu le fia ma le moe fou. Haleluya. O le mele fa o se fa moe fou le fa mai e la apostolo. Awa o se so matou fa moe. Ma le fia. Ma se pale mitai. O lo pale leina ua eva ai atu i lo uso. Ua fa manuia mai le atua. Te va ai taimi uma. Te va ai lo na o langa tu ai. Te va ai le mea sa lo pala. Te va ai le mea sa o tia nei matatia ne o se hivi mamango i pe o le tala ia Eskielu wa. Au wa ai wa tupu veli a sole o matole. Haleluya. Famoi o hana tala ia o taimi fa pe le kai kau pala pe a me fai mea ere ai. A o le tangata la se o ngā oka o le kimi kongu le wa o ngā harta maroi le nganga pai o hana tala e fai lon tina o na tala e fai na iu. Ilo lato a inga i o na uso ma. Oka o se fia e tateva ai atu tonu o lona loto ori. O lo pale lea. Oli ai lumo lea tua pe aba ai le ngā ioi mai o le whamuri a ngā lea tua. Give God the glory.
Give God the honor and praise thy name of Almighty God every time. Olo upale lea, olo tato upale lea. Ole fitu olo upale luma o lea tu. Ina ue wa ai atu ile oli pa ia, fia, hallelujah. Fia mai e tato, ai sili on tato ala langa o tato loto ile atua. Ha fatu ma wina na famniang ma iai pea lo na angalele. Hallelujah. Talo pe ina ia. Hallelujah. Iele manuia o lea tua. Praise God. Ele o ojo e ai luma o lo tato ali i o Yesu Keriso ilona fio mai. Hallelujah. Ile fio mai o Keriso. Le la a. Baba ai atu ile ea. Tu fai tu fanga pale. Hallelujah. Ile si tianga le ekalesia rapture. Hallelujah. La baba ai atu ai ile uso a. La tilo atu ai e kikiru ke wai le koes. Ai baba e sole o lo uso le la. Halawa a ngelu uma tangata uma. Fai atu lo oe pale fa a ngelu fai mailau. Hallelujah. Ala te wa ai atu ilo usu. Oka se fa amanu yanga. Oka se fa amanu yanga. Vi ia leli. Awa o outou lama o lo matou vi inga. Ma lo matou oli. Te ilo e vi ia oe tangata. Vi ia oi tangata aue te no whaai ma vivi i oi. Whaai ungana tato pokalame o anga i atu nei vaenga o le tae au. Au to, whalango fwoi. A wā o outou lava, o lo mātou vi inga ma lo mātou oli. Vi inga ete, vi inga i le atua. Ua vi ia i le atua. Hallelujah, ua e pese ai. O lau vi inga le atua, a wā o outou lama o lo mātou vi inga. E ane le vi inga i le atua ina ua ewa ai le fo i mai o lo uso. Fo i mai o lo a inga. Hallelujah. Aia, whao ngā ina tā leni ma fe au ese. Whaiva mo o tātou tiu o tu ina mai e le atua. Hallelujah, tātou te ngālulu e ai. Lea tangata ma lea tangata. Hele manu i o le atua nei tai au. Le wai whaalonga o le vi inga. A wā o le mata o le whai mulimuli le mata upu e lua. A wā o outou lama o lo mātou vi inga ma lo mātou oli. Oli ai o mātou loto vi i o mātou loto i le atua. Si tia le suafa manu malo le atua. Pe ama natu ilana ngā luenga pe whawhiwhiana e liu. O le mea fau. Tala natu spai. O te whaia se mea whato a. Ewa ai ai. Hallelujah. Mea fau mai le atua. Praise God. Mea la mai ai Yesu Keriso ma mai taita inga lea nganga pa ia o mea fau. Hallelujah. Tātou te whaeilo atu ai. Leo tātou whalonga. A wā o outou lama o lo mātou vi inga ma lo mātou oli. Ele ngata ina mane ele vi inga, maalu pe ele vi inga, pesa pe ele vi inga, ele atua ia whamanu ina no suafa ele ano. O sana i mea au pito alunga, ole manuia i le lalangi, ole fina ngalo alofa i tangata. A wā ua whanau fawina o mātou loto e vivia i a te oelo mātou tomo, ole o linga ole loto, ole fiafianga ele ano. Male losa entasku resitala o fatalofa le inga le mai. Hallelujah, mai Hawaii vi ia le aloha Hawaii. Ia whamui atu i tātou ainga le nei tai au. Ia il manuia o le atua ia le pa ia le atua. Hallelujah. Whamanuia le atua i polokala me umo le nei tai au. Mai ia i le anga le lei o le atua. Tutu li ma le afi. Ni ia le li. Praise God. Ia il manuia o le atua i la upasi atu o le afi. Mumu atu matalali. Hallelujah. Malama atu mapupula atu. Hallelujah. O le afi e ona pasi. Hallelujah. O lava o le afi e ona pasi atu. Pasi ane e pasi ifu. Hallelujah. Ifa amanu yanga le nganga pa ia le tia. Ta mafa manu yalo wainga ilunga upenga ta whailangi.
na se fe au pol kalamero nei tai au e momoli i le tutuli mo le afi. Ia i le vi inga o la ua fio mo le oli tele, ma ua mātou i loa, hallelujah. Praise God. O mātou pale na i o mātou a inga, ma le ngā luenga o whainei ina ua, whaamanuia mai la ua fio. Fo ilvi inga ia te oe, amene, ma amene, ma amene. Whaftai nei tai au o Yesu. God bless you all. Amen.